Hola amigos, ¿cómo están? Hoy vamos a abrir un Yogo Premio. Vamos a abrirlo ahora. Espérate, me salió uno de color verde. Vamos a ver qué me salió. Me salió uno muy bonito. Vamos a ver. Bueno, aquí ya lo abrimos. Me salió uno verde bastante bonito. Nos vemos amiguitos en el próximo video. Chao.